Maintenant, on détermine les caractéristiques du mouvement, à savoir la vitesse limite, le temps caractéristique du mouvement et l'accélération initiale. Alors, pour cela, on a besoin de deux choses, d'une expérience et de l'équation différentielle. Donc, l'équation différentielle, je vais vous rappeler, dérivée par rapport au temps égale à A moins B fois V à la puissance n. Donc, هذه هي ce qu'on a trouvé tout à l'heure. Donc, la vitesse limite. Alors, par expérience, si on étudie la chute verticale d'un solide dans un fluide, on constate que la vitesse augmente jusqu'à une valeur limite et il serait ensuite constante. Cette vitesse-là s'appelle la vitesse limite. السرعة الحدية. La vitesse limite. Donc عاود كتبتها وكتبتها كيف ما كتبتها قبيل. Donc هي اللي كتكون في le régime permanent. Donc هذا هو سميتو la courbe اللي شفتوها نيت حتى في l'électricité. Donc هنايا le régime permanent، هنا كنا سميناه le régime transitoire. Donc هنايا غنسميو le régime initial، النظام البدئي، النظام الدائم. Donc par expérience قلنا بلا la vitesse غادي وكتطلع حتى ال vitesse limite، وهنا عندنا V zéro. Donc دابا pour déterminer la vitesse limite. Alors بالنسبه la vitesse limite، كتشوفوا la vitesse il reste constante dans le régime permanent. Donc le régime permanent. Alors la vitesse شنو غتكون؟ غتكون هي في le régime permanent غتكون la vitesse limite par rapport au temps كتساوي هي A moins B fois V à la puissance n la vitesse limite. يعني la vitesse عوضتها بال vitesse limite، وهاد A و B ce sont des constantes، وهاد n هذا على حساب ça dépend واش غيعطيكم 1 ولا 2. Donc هنايا كيف ما قلنا بلا V elle est constante, donc la dérivée d'une constante c'est égale à 0. Donc غتكون عندنا هادي هي 0 égale à A moins B fois V à la puissance n. Donc إلا جبنا لهاد الطرف هذا فغتكون عندنا A égale à B Vn، يعني غتكون عندنا V à la puissance n égale à A sur B. دابا pour éliminer هاد n هذا فغتكون عندنا la vitesse كتساوي هي A sur B à la puissance 1 sur n. Donc هذه هي l'expression de la vitesse limite. ونسيت ما درتش L pour les vitesses. Donc je crois que c'est simple comme bonjour de déterminer la vitesse limite. Vous savez, donc on utilise toujours l'équation différentielle, sachant que la vitesse elle est constante. ومن بعد غنحددو la vitesse limite بهاد الطريقة هذه. دابا pour l'accélération initiale. Accélération initiale. Désignée par A0. Donc, à t égale à 0, à t égale à 0, شنو غتكون عندنا؟ À t égale à 0, شنو عندنا هنا؟ عندنا بلا v à v égale à 0 هي 0. Donc غتبقى هاد dérivée هادي اللي هي كتساوي A0 كتساوي هي A. صافي؟ Alors بالنسبة à t égale à 0، فشوف هنا ما درتش واحد la tangente. Alors هنا كاينه واحد la tangente à la courbe V en fonction de t à t égale à 0. مزيان. Donc هاد la tangente هادي، donc le coefficient directeur ديالها هو A0، هو A0. Ça veut dire que à t égale à 0 فغنكتبو بحال هكذا d fois V sur t à t égale à 0. صافي، راه ما كاينش à t égale 0، يعني هنا V 0 غنعوضها ب 0، ça veut dire كتساوي 0. Non, c'est pas ça. و d'ailleurs هادشي درنا حتى في l'électricité. Donc à t égale 0. ف la dérivée كنحطو le سميتو le coefficient directeur. Donc هنايا غتعطينا هي le coefficient directeur، يعني a 0. وهاد le coefficient directeur هنايا v 0 عوضناه بال zéro، يعني à t égale 0 عندنا v 0، وهنا عندنا le coefficient directeur. Donc هادي غتساوي هي a moins 0، ça veut dire que هي a. Donc a 0 هي a. لقينا قبيله بلا a 0 اللي هي a كتساوي هي m moins m fluide sur m fois g. Donc هذه هي l'expression ديال l'accélération initiale. Alors l'accélération initiale كنجيبوها من le régime initial. Le régime initial. عقلوا عليها مزيان. Donc A0 كتساوي هي هذيك a نيت. مزيان. دابا الا بغينا نحددو le temps caractéristique du mouvement. Temps caractéristique du mouvement واللي هو tau. ال tau هادي غتبقى ديما تابعكم مزيان. Alors tau بحالها بحال l'électricité. Donc هاد la tangente à la courbe à t égale à 0 اللي هو en vert coupe l'asymptote اللي هو المقارب، l'asymptote qui passe par VL، يعني هذا اللي en rouge، dans un point d'abscisse اللي هو tau. Donc هنا تعطينا tau. Alors je crois هنايا ما عندي ما نشرح اكثر لان tau déjà كتعرفوا كيفاش تحدوها. غنعاود غير نعاود rapidement. Donc قلنا بلا la tangente اللي هو en vert، la tangente à la courbe. Alors هذا هو la courbe V en fonction de t. La tangente à la courbe V en fonction de t à t égale à 0 coupe l'asymptote qui passe par VL dans un point d'abscisse tau. Donc, نديرو هاد la méthode هادي pour déterminer tau. Donc هاد tau هادي غادي ديتيرميناها. Alors دابا الا بغينا نديتيرميناها en fonction de VL et A0 كيفاش غنديرو؟ Donc كنعرفوا ان A0 قلنا هو le coefficient directeur. الا كان le coefficient directeur ça veut dire que عندنا A0 غتساوي هي la variation ديال V sur la variation ديال T. Ça veut dire que الا خدينا هاد le point هادي اللي هي عندها VL مع tau مع le point الاخرى اللي هي 0 0، donc غتكون عندنا هي VL moins 0 sur tau moins 0. Finalement, on va obtenir A0 égale V limite sur tau, ou bien V limite égale à A0 fois tau. Donc هذه هي هاد واحد العلاقة اللي غنخدمو بها بزاف و ما خاصكمش تنساوها. V limite égale à A0 fois tau، و A0 هي هذيك A. Alors بالنسبة لهاد ال cours هذا فيه بزاف les expressions اللي هما كبار بزاف اللي ما تقدروش تحفظوهم. Donc ما كنصحكمش بحال دابا A0 ما كنصحكمش انكم تحفظوها. Juste هاد V limite كتساوي A0 fois tau اللي تقدروا تحفظوها باش تخدموا بها directement صافي. Mais les autres يعني les autres expressions à démontrer. Passons maintenant à la résolution de l'équation différentielle par la méthode d'Euler. Alors, la résolution par la méthode d'Euler, c'est parce que la forme de cette expression, de cette équation-là, elle est tout à fait différente que celle qu'on a utilisée durant les cours des électricités. Donc, on a la puissance. هذاك الشيء علاش ما نقدروش نستعملوا les méthodes يعني اللي هما déjà شفناهم. Donc on va utiliser une autre méthode اللي هي méthode d'Euler. هاد méthode d'Euler c'est une méthode اللي هي numérique itérative، يعني رقميه تكراريه. يعني هذه شنو كتعطيك؟ كتعطيك غير يعني il vous donne une solution اللي هي proche، يعني approchée, une solution approchée. De la solution يعني réelle. Alors هاد la méthode هادي elle est très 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 simple والناس كيضيعوا فيها بزاف النقط. Alors il suffit juste de la maîtriser. الا بغيتو تميتريزو، vous concentrez، vous devez concentrer باش تميتريزيوها، وراها ماشي شي حاجه صعيبه، وانتم غتشوفوا وفيها deux étapes صافي. وانتم غتشوفوا معايا كيفاش انها سهله، خاصكم غير تركزوا شويه فيها. Alors اول حاجه خاصني نكون عارف، alors هذه بعدا ندير هذه هي a، هذه ال dérivée toujours نديرها a، donc غتكون هي a g كتساوي 1 moins b fois v. Alors غنستعمل v بلا n، غنستعمل غير v بوحدها باش ما تدوخوش ليا. Donc غنستعمل غير هذه simple بحال هكا v g. مزيان، ديك الساعات نتوما الا عطاكم n راه غديروها la puissance n، هذيك ماشي شي حاجه. Donc غنديرو a g كتساوي هادشي. مزيان. Alors la première des choses، c'est que vous devez savoir V0، يعني V0 تكون connue، معلومه. Bien sûr غنشوفوا من بعد يقدروا يعطيكم V3 هي اللي ماشي معلومه ولا V0. المهم هذاك الشيء كيبقى في les exercices، غنشوف واحد l'exemple من بعد. Donc V0 connue. Alors la première étape consiste à déterminer A0، l'accélération. Donc première étape، la détermination de A0 باش ب l'équation différentielle. L'équation différentielle. Alors غنشد هاد l'équation différentielle، الى عوضت A0 هنا فهاد v هادي حتى هي خاصني نعوض V0، حيت هنا هاد dérivée هادي هي dérivée V0 par rapport au temps، يعني A0. Donc غتعطيني نيشان A0 كتساوي a moins b fois v fois V0. وهاني دابا حددت A0، صافي، A0 حددتها. مزيان، دابا la deuxième étape هي انني نحدد l'accélération، parce que اشنو علاش قلنا حنا itérative، تكراريه؟ كتحدد v مثلا V0 كتكون عندك كتحدد بها A0، من بعد هذيك A0 كتمشي تحدد بها V1، من بعد هذيك V1 كتحدد بها، يعني الامور غاديه بحال هكا: V0 كتحدد A0، و A0 كتحدد بها V1، و V1 كتحدد بها A1، و A1 كتحدد بها V2، و V2 كتحدد بها A2. Donc هذه هي علاش كنقولوا هنا itérative. Donc الا كانت عندك V0، la vitesse هي الاولى خاصها تكون عندك باش تحدد l'accélération. La vitesse تحدد بها l'accélération، l'accélération تحدد بها V1، V1 A1، A1 V2، et cetera et cetera. صافي، c'est très simple. Donc دابا la deuxième étape، c'est la détermination de la vitesse. Alors كيف ما شفتوا هنايا كانت عندي V0 وحددت A0، دابا خاصني نحدد V1، يعني من l'accélération خاصني نحدد la vitesse. Alors comment je vais faire؟ كاين عندي A كتساوي هي la variation ديال la vitesse sur la variation ديال le temps. هذه هي اللي غنخدم بها، ولكن هنا شنو عندي؟ A0. Donc هاد A0 هادي هنا غندير V0 وهنا t0 وهنايا هذيك la vitesse يعني suivante. Donc هنا غندير V1 وهنا t1. Donc A0 كتساوي هي V1 moins V0 sur t1 moins t0، ومن هنا je tire V1. Alors pour tirer V1، donc V1 شنو غتساوي؟ T0 غنعتبروها هي 0 او لا غنخليوها. Donc هذه غنسميوها، هذه غنديرو لها delta t، delta t. Donc A0 مضروبه في delta t plus V0 الا كانت V0 n'est pas nulle. Ça veut dire que دابا V1 غتساوي هي A0 fois delta t plus V0، وديك الساعه الا كانت V0 كتساوي 0 هذيك حاجه اخرى. Alors هذا كيتسمى le pas de calcul. Parfois ما كيعطيكمش t1 شحال كتساوي exactement، t2 exactement، كيعطيكم le pas de calcul. Donc le pas de calcul هو هذا، donc t1 moins t0، donc delta t هي t1 moins t0، صافي، هو le pas de calcul، la différence des instants، يعني l'instant qui suit. Alors هذا هو le pas de calcul. دابا حسبنا V1 بهذه الطريقه هذه. الا قدرت تعقل على هذه نيشان تحدد تكتبها، ما عقلتيش دير غير هذه نيشان. Donc دابا غنديرو واحد petit exemple sous forme d'un tableau. Alors اول حاجه قلنا غتكون عندك V0 connue، معلومه، غنحدو بها اش؟ L'accélération a0 ب l'équation différentielle. Donc غتكون عندنا a0 كتساوي، وقلنا كتساوي هي l'équation différentielle هي a moins b fois V0، يعني هاد a0 V0 وهي connue، donc تقدر تحسب a0. من بعد a0 غنحسب بها V1، donc هنايا غنحسب بها V1. V1 كتساوي، alors قلنا V1 كتساوي هي درناها من la مناش؟ من هذيك l'expression ديال a كتساوي la variation ديال v sur la variation ديال t، ولقينا ان v كتساوي هي a في delta t اللي هي le pas de calcul plus V0. Donc هادشي اللي غنكتب هنايا، donc a0 في delta t plus V0. Oui، وهادشي عندنا معلوم، a0 عندنا معلومه و V0 عندنا معلومه، delta t كنحدوها من هنا، حنا غنشوفو كيفاش نديرو ليها. من بعد من هنا كنحدو، alors V0 حددنا a0، و a0 غنحددو بها la vitesse، و la vitesse نحددو بها حتى هي l'accélération، donc غنحددو بها a1. Donc a1 بحالها بحال la méthode الاولى، a moins b fois v، ولكن غنديرو a1 donc V1. من بعد عاوتاني مني حددت l'accélération غنمشي نحدد la vitesse، donc غنمشي نحدد la vitesse واللي هي la vitesse 2. La vitesse 2 غنحدد دابا la même relation، donc غتكون عندي هي a1 fois delta t plus V1 plus V1. من بعد ملي حددت la vitesse دابا نقدر نمشي نحدد l'accélération. Donc l'accélération اللي هي a2 كتساوي هي a moins b fois V2. Donc نعاود، عندي V0 كنمشي l'équation différentielle كنحدد a0. Donc كيف ما قلت vitesse كنحدد بها accélération، من بعد vitesse accélération vitesse accélération، هادشي اللي كندير وكنبقى غادي. Donc la vitesse 0 غنحدد بها l'accélération 0، وهذيك l'accélération 0 غنزيد نحدد بها la vitesse suivante اللي هي V1، وهذيك la vitesse suivante V1 غنحدد بها l'accélération en parallèle، ومن بعد هذيك l'accélération غنحدد بها la vitesse suivante، ومن بعد عاوتاني غنحدد بها l'accélération. صافي، يعني a0 هي غاديه بحال هكذا. قلنا بلا l'accélération كنحدوها ب l'équation différentielle، وبالنسبه la vitesse كنحدوها بهذيك l'expression ديال a كتساوي la variation de vitesse sur la variation ديال t. هنايا parfois هنا ما كيعطيكمش هاد t0 t1 t2، ما كيعطيكمش بحال هكذا، parfois كيعطيكم des nombres. Ça veut dire هنا غيعطوك مثلا هي 0 اولا ما يبينوهاش لك كاع، مثلا هنا غيعطوك مثلا 0.001 وهنا مثلا 0.002 بحال هكذا، ولكن هنا غيقول لك حدد لي le pas de calcul. شنو غدير؟ Il suffit de faire T2 moins T1، يعني 002 moins 001 عطاتك delta t. نشوف كيفاش. Donc عندي T2 moins T1، alors T2 moins T1 غتساوي هي delta t، هي delta t. ها هي T2 الا جبتها T1 هنا هي T2 moins T1 كتساوي delta t. مزيان. Donc T2 هي اش؟ T2 هادي T2 كيعطيوها لك هنا في هاد الخانه هادي في هاد ال case غتعطيك 0.002 وغتنقص منها T1 اللي هي 001، يعني انه toujours الا كان عندك مع عاطينك نيشان 001 بحال هكذا ما عاطينكش هادو، كتشد هادي غتنقص منها هادي وغتلقى delta t. كنظن انني détaillé ت بزاف في la méthode d'Euler، غير حيت كيضيعوا فيها النقط بزاف وهي ماشي شي حاجه اللي صعيبه، خاصك غير تعقل على جوج حوايج، l'équation différentielle وهاد la variation ديال v sur delta t اللي هما اصلا عارفينهم نتوما. Alors là, je viens de terminer la leçon de la chute verticale d'un solide dans un fluide. La dernière chose اللي درنا هي la méthode d'Euler. Donc ما تنساوش انكم تابوناو وانكم تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، انكم تشاركوا مع الاصدقاء ديالكم باش تكون الاستفادة عامه. وفي التعاليق ديروا لي شنو اللي ما فهمتوش، يعني الا ما كانت شي حاجة مفهومه في هذا الدرس هذا او لا الدرس اللي قبل، فالتعاليق محطوطة غير على هذا الشيء هذا. اذا الى فيديو اخر ان شاء الله اللي غيكون examen في chute verticale d'un solide dans un fluide. وشكرا.